Tamassa tiffarlusi unnuk manna pulaartoraarput. Qanittumi Kodap nersornaasigaa nunatsinni ilisarisimaneqarluartoq, nipilersortartoq Pele Møller. Tikilluarit. Qujanaq. Pele Møller, illit imminut ilisaritissagukku naatsuarannguamik. Qanoq oqassagaluarpit? Ja, tassa Pele Møllerimik ateqarpunga. Taavalu atorfigaara maani Nuummi kollegieinspektøritut. Taavalu Kujallerni Qavani suliffeqarlunga. Taava ilinniagaqarnikuuvunga maskinarbejderitut. Taavalu aamma ukiorpaaluit inuusuttunnguullunga naammassigama maskinarbejderitut. Taava suliffigisinnarlugu, taavalu aamma Grønne Flyimi aallarteqqaarnerani suliffigilaarsinnarlugu politiinngornikuuvunga. Taavalu Danmarkimi politiskolemi naammassinikuullunga aammalu nunatsinni kursusit assigiinngitsut. Taavalu ukiorpaalussuit politiinikuullunga nunatsinni. Tassa ilinniakkatit arlaliupput, kisianni tamatuma saniatigut nipilersortarneq aalluttuaannarnikuuat. Qassinillu ukioqarlutit? Tassa iluamik eqqaamanngilara, tassa naatsorsuutigisarpara eqqaamannik naapertorlugit 16, 17 missaani guitari ilinniarnikuullugu. Tassa Qullissarmiuugamik Qullissani? Aap, soorunami Qullissani. Ja. Tassa ulloq manna tikillugu aalluppat nipilersorneq. Ja. Atagu Kodap nersornaasiuttagaanik qanittumi nersornaaserneqaravit Per Berthelsenip tunngavilersuutaa takulaariartigit. Nipilersortartutut ingammillu guitarertartutut ataqqineqaqalunilu nuannaartorineqaqalunilu ilisarisimaneqaqaaq. Nipilersoriarneq imaluunniit nipilersoriaaseq nunatsinni ukiorpaalussuit matuma siorna salliutinneqarsimaqisoq nuannarineqarnermigut aallutarivaa. Nipilersoriaaseq immaqa taanna angut piumassuseqarluni sulisimanngikkaluarpat tammaannarsimasunngorsimagaluartoq. Qujanartumik nersornaaserniakkama nipilersullammaanermi saniatigut aamma erinniornikkut taalliornikkullu suliaqarnermigut nipilersoriaaseq uani suli atserlugu taanngisara uumatissimavaa. Taassumalu saniatigut aamma nersortariaqarluinnarluni nipilersoriaatsip nunatsinni nuannarineqartuarsimasup tammariartoraluartulli iluani ilaatigut inuusuttunnguanik sungiusaalluni uumaannarnissaa imaluunniit aamaarnerata ikummarsarnissaa isumagiuarsimammagu. Pele, tassa nersornaaserneqaravit. Takullatsiarpagut aamma nuliat paniillu. Tassa tapersersortitit. Ilaana, tassami meeraan inuusuttuinnit nipilersorneq ima nuannaritigaara katikkatta. Sunngiffiga tamaat atorpara nipilersornermik annertoorujussuarmik. Soorlu kisimikkaluarumaluunniit sungiusarneq. Taavalu aamma ukiut arlallit nipilersortartut assigiinngitsorpassuit peqataaninni aammalu nipilersoqataasarninni assorsuaq qitornama aammalu Piipip tapersersornikuuaanga. Piipip nuliavit. Nuliavit, ja. Suu. Tassa taamani Qullissani aallartissimagassi Veikat's Orkestret tusaamasarsuupput nunatsinni. Qanoq sungiusartaqaasi taamani? Ilaana, sualummik Jensinnguarmi Veikat's Orkesterimi pisortaagami. Taalliortuulluni, erinniortuulluni, nipilersornermillu siulersuisuulluni. Uagut taamanikkut inuusuttuaraannguit Jensinnguakkunni ullut tamangajaavisa sungiusarpugut unnualaarnerinnguanni unnussuarmut Sungiusagaasarta annertoorujussuarmik. Nutaaliortuartarlusilu? Nutaaliortuartarlutalu assut pikkunartarpoq taamanikkut sualummik isigittagaqarani nipilersornermi aatsaat ilinnialerluni. Ilinniartitsisarput taanna pikkorissorsuugami aamma. Guitarallammassuullunilu suna tamaat nipilersuut atorsinnaallugu. Sumut atortarpisigit tamakku sungiusakkasi nipilersuuterpassuit? Nunaqqatitsinnut atornerusarpugut aammalu qititsinerni, katersortarfinni, filmertarfinni assigiinngitsuni. Atorluarnaqaqartaqaagut assigiinngitsorpassuartigut. Tassa Qullissat eqqaaneqaraangassi eqqaaneqanngitsoorneq ajorpusi. Tassami tupinnanngilaq aamma anguniagaqarluni ilungersorneq tassuunakkut aamma ersersitsisarpoq piumassuseqarneq assigiinngitsorpassuarnik. Immiussaateqarpunga aamma takutilaagassatsinnik massakkut Qullissani. Kisianni Qullissat matuneqareersut Isak Kleist immiunnikuusaa. Takulaariartigu. Piili alianaakkaluaannarpoq. Assorsuaq. Qiasunngunaannarpoq. Tassa taamanikkut immiukkatsinni Qullissani Vaakat Orkester una CD-liaralugu Uulu immiuppaa aamma Sisimiuni imaattoq, qanormaa taava? Hans Ole Storchikkut Isak Olsenillu, ja, taava Isak Kleist aallakaatitassiortuulluni. Ja, tassa attartorneqarpoq taamanikkut Sisimiuni TV Foreningiminngaanneersoq. Taakku teknikeri Isak Olsenilu, qanormaa aappaateqarpa? Hans Ole Storch. Ja, taannalu assilialiortuliorlugit imaattoq, filmiliornikuupput. Tassa naapillattaajuaannarpusi Vaakat Orkester arlaatigut periarfissaqaraangassi. Kisianni aamma tamatuma saniatigut nipilersoqatigiipparujunnik illoqarfinni nuukkaangavit pilersitsisarputit. Ilaana, taamaappoq. Tassa soorlu illoqarfippaaluit politiivinni najornikuuagut soorlu Aasiaat Ilulissat. Taavalu Aasianni kama aamma nipilersortartut pikkorissut peqatigisarnikuuakka soorlu Tikar Jens Kaspersen. Taavalu aamma Per Andersen, imaattoq. Saxofonertartoq. Saxofonertartoq aamma klarinertartoq. Tassa Aasianniikkatta perornikuuqaagut aamma nipilersornerup tungaatigut. Toqqaannartumik qititsisarnikuuvugut imaattoq, eqqaamasarpara upernaakkut. Taamanikkut Avannaata Radio Aasianni kallermat. Taava arfininngornera arlaanni aamma toqqaannartumik nunarput tamaat nipilersorfiginikuuarput qititsitsilluta. Taavalu aamma Aasianninni eqqaamasarpara Anker Jørgensen taamanikkut statsministeriulluni angalaallermat Avannaani Kujataanilu. Anker Jørgensen aamma imaattoq nerersuartinneqarmat aamma taakkulu Tikaakkullu nipilersornikuuvugut assut nuannersumik puiunaattumik ila. Taavalu aamma Aasianni kama ukiutoqqami aamma nipilersornikuuvugut unnuaqat qaangernerani ullaasut tungaanut ima Tikaarluaalut aamma taannalu assorsuaq nuannertarpoq. Aammalu weekendini imaluunniit tallimanngorneq arfininngornermilu Nikku, Hotel Nikku, tassani nipilersortuusarta. Aasiammiut tupinnaqaaq qittarisusi aammalu nipilersornerput paasimasarasusi nipilersorfigalugit ila. Assorsuaq taanna puiunaatittarpara. Kisianni tamatuma kingorna aamma Narsamiissimavutit. Tassa Aasianninngaanniit 78-imi Narsamut nuuppugut. Tassanilu aamma inuit assigiinngitsut peqatigisarlugit. Taava Narsamiinninni aamma tassa 89-imi pujatiunnarama. Taava ukioq ataaseq qaangiutsilersoq Narsami kollegiani aamma ittunngorpunga. Tassami, inuusuttunut saapputit, aa. Tassami inuusuttuaqqat maani 14, 13, 14, 15, 16, 17 ukiullit. Tassaniittaramik Narsap eqqaani savaataqarfinninngaanneersut, tassunga atuartartut kollegianiittaramik inuppaalussuit. Tassa inunnik suleqateqarneq illit nuannariuarsimavat? Ilaana. Aamma pissarsinartorujussuugamik inunnik sullissuulluni inuit periaasia aamma ilakkuminassusia aamma piginnaaneri imaattoq. Assigiinngitsut manittaralugu nuannersorujussuusarami. Tassani ittunngoqqammerlunga 1990 aallartilaartoq. Tassa oqaatigereerpara tassami kaffisarninniluunniit pausarninni guitarertuartarama taamaalilluni nukappiaqqat marluk takkuttalerput. Sunaaffa Louis Petrusenilu Martilu. Aa. Tassa taakku aamma nipilersoqatigaatit bandimi. Tassa kiornatigut, Narsamiillusi, ja, kiornatigut suu. Aa. Tassa taakkua sungiusarumagakkit. Aa. Neriorsorlugillu pikkorissippata imaattoq nipilersoqatigiiliorniarta. Tassa qujanartumik upperigaminnga. Taava immaqa upperisimanngikkaluaruninnga imaattoq piviusunngorsimassanngikkaluarpoq. Ataasiukkaarlunga aappaa pattannermik piginnaaneqareerami aammalu Louis passertaqarluni ila. Kisianni uanga nipilersoriaasinnik sungiusalerakkit assut nuannernikuuvoq, imaattoq. Ataasiukkaarlunga allatut ajornartumik sungiusartarnikuuakka. Tassa musik imaluunniit imaattoq. Erinarsuut, nipilersuut taasoq. Erinaa taasoq. Aallaqqaataani ilaanni qaammat missiliorlugu sungiusarniartarparput. Kisiannili ila qaammaasaqartarlutik pikkorissiartorneri aammalu kajumissusilerujorujussuugami. Ilaanni eqqarsaatigaakku eqqaamasarpara ullormut 4-5 timer. Assa. Sungiusartarlugit. Sulinerput saniatigut. Sulinerput saniatigut unnukkullu ila ilinniareernerisi kingornatigut. Inernera takulaartigu immiussaatigaatsigit aamma taakku nipilersoqatigiit ilaatigut. Ja. Tassa taakku eqqartukkatit aatsaannguaq uani nipilersoqatigivatit. Naakkaluarpoq. Ja, tassa taamatut pikkorissinniapput aamma nipilersornermik soqutigisallit sungiusarlugit. Suli massakkut sungiusaasarpit? Ilaana, tassa nipilersoqatigiit taakkua massakkut Aasaannaq ukiarmiinneq aallarnikuugami Narsamiikkallarput, kisianni erinarsortarput, tassami nipilersoqatigiinneq erinarsortugut maaniipput tamarmik. Kisianni tassa pilersaaruteqarpunga aamma allatulluunniit suliaqarnissatsinnik. Kisianni aasaq assorsuaq sungiusartarpugut maaniikkallarmata. Ingerlajuarpugut. Aa. Ja. Pikkorissiartuinnarput. Suu, tassa tamanna pillugu Kodap nersornaaserpaat. Qanoq misigisimavit nersornaaserneqaravit? Tupattorujussuuvunga, taamatut ilimasunngikkaluarama aammalu qamuuna tuppallerluta ilaqutariit tamatta. Aa. Kisianni nipilersoqatigiit assigiinngitsorpassuit nipilersoqatigisarsimanerini. Aamma nipilersorfissi assigiinngitsut quianartumik misigisaqartarsimassuutit. Ilaana. Tassa eqqaamasarpara ACC-mi tusarnaartitsigatta 1989-imi Sisimiuni timersortarfissuarmi toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinneqartumik. Tassa Jensinnguaq, taamanikkut Jensequtaa peqataanngilaq, Jens Leibhardt, ja, Jens Leibhardt peqataanngilaq pisarialimmik aggersinnaannginnami Sisimiuni. Kisianni taakku sinneri tamatta Jensinnguarluagalu. Rosa Viilikkut Dorthe aammalu Stine peqataavugut immikkut passiartuliinnarta. Tassa tusarnaartitsileruttorta ulikkaavittoq imaattoq, Sisimiuni timersortarfissuaq aasiiseqarnerata nalaani persuarsiortut taamanikkut. Tassa scenemut qaqigatta appippugut. Atagu takulaartigu aajuna. Taava appippusi. Taanna Qaarnersuaq peqannginnami. Aajuna kisianni kingoqqutsilaarsimapput. Suu. Rosa Viilikkut imaluunniit. Tupannera ersikkaluarami. Appiliivipputit, aap. Nå. Aajuna. Imaattoq. Tupassimavutit tassa. Ja, tassa taamanikkut taanna erinaq appikkippugut tusarnaartitsilerakkatarluta. Sunaaffa nalusatsinnik pujuliussuaq tunutsinnissimagami immaqa nipilersortunik allanut, G-60-ikkut taamanikkut perusulernerisa nalaani. Taakkununnga atugassiaq. Uagut nipilersorta, uagut nalusatsinnik. Taavalu uanga tununniilluni forstærkeri angilaartorujussuaq. Tassa apperuttorta ima qanngorpallakkami imaluunniit seqqorpallaatigaluni soorpaluttut pissuseqarpalulaarami uangalu qiviarsinnaanagu ila. Tassa manngertiinnarami taamanikkut qupinnguallassasoralugu forstærkerimik ajortorasoraluta ila. Tassa pujorsuaq takkulluni. Taamanikkut ornatigutissinarpoq. Rosa Viili eqqarsarsimagami immaqa biilertanngoqarpoq toquvoq. Ima. Ajunngilara taava tassa Pele Møller nuanneraluaannarputit aamma tassa killissaqaratta naaleriikatappugut. Kisianni neriorsornikuugatsigu tusarnaartilaarniarluta nammineq appisimaarlutit. Ja. Qujanarujussuaq takkussinnaasimagavit. Ila, aatsaat pikkuttanniaruttortoq tassa naavugut. Tassa taamaappoq. Ja. Qujanarujussuaq. Uaguttaaq. Qimmutilersoq ulloq qaammatip passummap saqqagani anorsalaarneq aviusoq takusorilerpakkit. Qillersulisissanni oqaatsitaani tatsinuganni qinngorneqartut qimasumik kajungerigarpakka. Inuuneq pilluarneq asasaq qimanaq illit sunnivoq piulerporlu taava sapissusaa. Qinngorneq anitappat piffimmut tutsitappat ilinnut misigisarsuut nassaguni akisualersaraa.